Algunos cascos iguales o similares. Citaré algunos casos, más de 80, desde la creación del Campeonato Mundial en 1950, en que a los usuarios de determinados cascos los unieron lazos familiares, aunque también por ser en honor a otro conductor, o por qué no también debido a simple casualidad. Por tal motivo podrán ser en ocasiones copias detalladas y en otros casos con detalles que los hacen muy parecidos o similares. Sobre todo mostraré ejemplos, exceptuando algún caso puntual, hasta épocas en que se mantenían casi sin cambios en sus diseños y que no resultaban ni ocasionales ni tan cambiantes como los cascos multicolores de la actualidad. ¿Comenzamos? El francés Jean Verrat ingresó en la Fórmula 1 en 1951, el rhodesiano Clay Pussy en 1965 y el inglés Heinz Ireland en 1959. El australiano Jack Brabham lo hizo en 1955 y el neozelandés Denny Hulme una década después. Graham Hill debutó en la categoría en 1958 y su hijo Damon Hill, también inglés, en 1992. Bruce McLaren comenzó en 1959 y Chris Amon en 1963, ambos neozelandeses. El estadounidense Dan Gurney ingresó en 1959 y el inglés Peter Gethin en 1970. El mexicano Ricardo Rodríguez y el inglés Trevor Taylor llegaron en 1961. Joseph Seifert dio comienzo a su participación en 1962 y Herbert Müller en 1971, ambos suizos. El germano austríaco Jochen Rindt debutó en 1964, el español Alex Soler-Roig en el 71 y el inglés John Miles en el 69. Peter Revson de Estados Unidos lo hizo en 1964 y el italiano Teo Fabi en 1982. Los escoceses Jackie Stewart y Alan McNish debutaron en 1965 y 2002 respectivamente. El belga Jackie X comenzó en 1967 y el egipcio británico Mike Butler en el 71. Oliver Servoz-Gavin, francés, inició en 1967 y el español Emilio Zapico lo hizo en 1976. El francés René Arnoux debutó en el 78 y el irlandés Tommy Byrne en el 82. Silvio Moser, brasileño, comenzó en 1967, el italiano Bruno Giacomelli en el 77 y el inglés Mike Wills en el 74. El francés Henri Pescarolo inauguró su participación en la categoría durante 1968 y el sueco Reine Wiesel en el 70. El inglés Derek Bell debutó en el 68 y lo del francés François Hesnol fue en el 84. Padre e hijo, Mario Andretti, ítalo-estadounidense, en un lejano 1969 y Michael, solo estadounidense, en 1993. Suizos Helios, Gian Claudio Regazzoni en 1970 y Loris Kessel en 1976. El sueco Ronnie Peterson empezó en 1970 y el italiano Michele Alboreto en 1981. Niki Lauda de Austria se inició en el 71 y el italiano Vittorio Brambilla lo hizo en el 74. Llegó a la categoría el estadounidense Mark Donohue en el 71, el austríaco Harald Hertl en 1975 y el neozelandés Graham McRae en 1973. El brasileño Carlos Pache debutó en 1971 y el irlandés Derek Daly en el 78. Nuevamente el brasileño, esta vez junto a su compatriota Pedro Diniz,
debutando este en 1995. Carlos Reutemann de Argentina comenzó en 1972 y el sueco finés Keijo Rosberg en el 78. Otro caso de padre e hijo, los Fittipaldi. Wilson en 1972 y Christian 20 años después. Jody Scheckter de Sudáfrica debutó en la Fórmula 1 en 1972 y el luxo francés Bertrand Gallot en 1989. El australiano Alan Jones ingresó en el 75, mientras que el francés Patrick Gaillard en 1979. Gilles Villeneuve lo hizo en 1977 y Perry McCarthy en 1992, uno canadiense y el otro inglés. Estos fueron contemporáneos, tanto el sueco finés Keijo Rosberg como el francés Didier Pironi comenzaron en 1978. El debut del estadounidense Bobby Rahal fue en 1978 y el del italiano Emanuele Pirro en 1989. Eddie Cheever comenzó en el 78 y Anthony Davidson en 2002, el primero estadounidense y el segundo inglés. Nelson Piquet llegó a la categoría en 1978 y su hijo Nelsinho, que es germano-brasileño, en el año 8. El italiano Elio De Angelis comenzó en la Fórmula 1 en 1979, mientras que el francés Eugène Alesi una década después. Michele Alboreto llegó a debutar en el 81 y el brasileño Cristiano da Mata en 2003. Manfred Winkelhock, alemán, padre de Marcus, compitió en la categoría a partir de 1982 y su hijo en 2007. El belga Thierry Boutsen y el alemán Stefan Beloff debutaron en la Fórmula 1 en 1983. Ayrton Senna en 1984 y el norirlandés Eddie Irvine en el 93. Nuevamente Ayrton, aquí junto a su sobrino Bruno, que llegó a la categoría en 2010. Los hermanos Michael y Ralf Schumacher iniciaron en el 91 y 97 respectivamente. El italiano Ivan Capelli debutó en 1985 y el francés Jean-Christophe Bouillon una década luego. Finalmente, Jos Verstappen, neerlandés, padre de Max, quien es belga-neerlandés, llegaron a la Fórmula 1 en 1994 y en 2014 respectivamente. Llegamos al final de los capítulos sobre anécdotas y curiosidades de los grandes premios y la Fórmula 1, esperando que hayan sido de tu agrado y si así lo fue, también este último tema de los cascos. Aparecerán en algún momento por aquí en la pantalla enlaces de videos de 2 capítulos sobre la evolución de los cascos en los grandes premios y la Fórmula 1. Una historia muy detallada y que casi seguro que también te resultará interesante. Bien, desde aquí entonces te mando un cordial saludo.